Había una vez un kayak chiquitito, había una vez un kayak chiquitito, había una vez un kayak chiquitito que no podía navegar. Bien, mis queridos niños, ahora vamos a ver la letra de kayak. ¿Qué es un kayak? Es un barquito chiquito, como este. Va un niño chiquito también remando ahí. Y como estaba tan chiquito, pues no podía remar muy bien. Y iban al alta mar y allá donde había muchas nubes y todo eso. Bueno, la de kayak con la A dice K. Yak. Entonces dice K, K, Ki, Ko, Ku. Para que no se les olvide, es igual, o se escucha igual que la de casa, que la de coco. La de casa, la de coco, la de cucú. Estas como que suenan igual, K y K, Co y Co, Q y Q, por si les olvidara. No es lo mismo, pero se escuchan igual. Esta letra está bien diferente, como ustedes la ven, y dice kayak. Otra vez K, Ke, Ki, Ko, Ku. Bien, mis queridos niños, pues nos vamos a nuestro libro, a la página 49 y analizamos nuestras 3 frases que están aquí abajo o toda la página, la leemos, me mandan su video y contestamos la página 143. No, perdón, la página 142. Aquí se los voy a poner. 142. Nada más. Eso es todo, mis preciosos y queridos niños. Ay, que tengan un excelente día.